Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas 6 dina iki bocah-bocah bakal sinau basa Jawa babagan Gatotkaca gugur. Sadurunge ayo diwiwiti kanthi maca basmalah luwih dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Wacan iki bisa disimak saka buku paket kaca 42. Bu Estu bakal njelasake wacan Gatotkaca gugur lan tegese utawa maksud saka wacan iki. Gatotkaca gugur. Lingsir wengi ing pesanggrahan Randu Watangan, Prabu Kresna ndhawuhi Raden Gatotkaca minangka Senopati Pandhawa ngadepi Senopati Ngastina Prabu Karna. Pada suatu malam di persinggahan yang namanya Randu Watangan, Prabu Kresna ndhawuhi atau menyuruh atau mengutus Raden Gatotkaca sebagai senopati atau panglima, sebagai panglima dari Pandhawa untuk menghadapi panglima dari Ngastina yaitu Prabu Karna. Nampa dawuh minangka senopati, Raden Gatotkaca mongkok lan seneng atine. Wis sawetara Raden Gatotkaca ngarep-arep kepengin dadi senopati, labuh marang nusa lan bangsa. Raden Gatotkaca kepengin numpes Kurawa sing duwé watak culika. Menerima mandat sebagai prajurit, Raden Gatotkaca merasa bangga dan senang karena sudah beberapa waktu Raden Gatotkaca berharap menjadi panglima atau senopati agar bisa berbakti kepada nusa dan bangsa. Raden Gatotkaca ingin menumpas Kurawa yang mempunyai watak culika atau mempunyai watak jelek. Sadurunge budal maju perang, Raden Gatotkaca nyuwun pamit marang ibune. Sebelum maju berperang, Raden Gatotkaca berpamitan kepada ibunya. Midhanget putrane arep madeg senopati, Dewi Arimbi bombong panggalihe. Mendengar anaknya akan menjadi panglima berangkat perang, maka Dewi Arimbi juga merasa bangga dan senang. Senajan ing batin ana rasa kuwatir merga bakal mungsuh Prabu Karna, nanging Dewi Arimbi ikhlas yen putrane arep labuh marang negara. Meskipun batinnya Dewi Arimbi merasa kuatir karena Raden Gatotkaca akan melawan Prabu Karna, tetapi Dewi Arimbi merasa ikhlas jika putranya akan berjuang memperjuangkan negara. Sakwise pamit keng ibu, Raden Gatotkaca tumuli ngirit wadyabala maju perang ing Tegal Kurusetra. Raden Gatotkaca ngerikake wadyabalane kang wujud raseksa. Setelah pamit kepada ibu, Raden Gatotkaca lalu mengajak wadyabala atau mengajak pasukan untuk maju berperang di Tegal Kurusetra. Raden Gatotkaca ini mengerahkan pasukan atau wadyabala yang berwujud raseksa atau berwujud raksasa. Raden Gatotkaca ngamuk ing paprangan. Wadyabala Kurawa akeh kang tewas saka pangamuke Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca ini lalu ngamuk ing paprangan, ngamuk di
ngamuk di medan perang. Nah, Wadyabala Kurawa atau pasukannya Kurawa banyak yang tewas atau banyak yang meninggal karena pangamuke Raden Gatotkaca. Pirsa wadyabalane akeh kang nemu ing tewas, Prabu Karna nglepasaken senjata Kunta. Nah, melihat pasukan Kurawa banyak yang tewas atau meninggal, Prabu Karna lalu melepaskan senjata Kunta. Prabu Karna ini pemimpin atau panglimanya pasukan Kurawa ya. Gatotkaca enggal mabur dhuwur. Senjata Kunta nututi abure Raden Gatotkaca. Kemudian Gatotkaca terbang ke awang-awang atau terbang ke angkasa. Senjata Kunta nututi abure Raden Gatotkaca. Nah, senjata Kunta yang dilepaskan Prabu Karna tadi mengikuti kemana Raden Gatotkaca terbang. Kocapan sukmanipun Kala Bendana, pamane Raden Gatotkaca enggal nyaut senjata Kunta. Kala Bendana banjur mrepegi Raden Gatotkaca kang lagi sare ing dhuwur mega. Setelah senjata Kunta dilepaskan, ternyata sukmanipun Kala Bendana, sukma itu ruh Kala Bendana. Kala Bendana ini pamannya Raden Gatotkaca. Enggal nyaut senjata Kunta. Lalu nyaut itu ikut memegang senjata Kunta. Kemudian senjata Kunta itu diarahkan ke Raden Gatotkaca yang sedang berada di atas awan atau ing dhuwur mega. Raden Gatotkaca pirsa ingkang paman mrepegi kelingan dosane jaman semana. Raden Gatotkaca biyen ora jarak merjaya Kala Bendana. Nah, jadi Raden Gatotkaca ini dulu tidak sengaja membunuh pamannya yang namanya Kala Bendana ini. Setelah senjata Kunta dilepaskan, senjata Kunta itu dibawa sukmane utawa dibawa ruhnya Kala Bendana diarahkan ke Gatotkaca. Raden Gatotkaca banjur pasrah marang Kala Bendana. Senjata Kunta katamakake pusere Raden Gatotkaca. Gatotkaca gugur. Nah, kemudian Gatotkaca teringat dosanya saat tidak sengaja membunuh pamannya, maka Raden Gatotkaca hanya pasrah. Kemudian senjata Kunta diarahkan ke pusarnya Raden Gatotkaca. Yang mengarahkan senjata Kunta ini adalah ruhnya Kala Bendana tadi, sehingga Raden Gatotkaca gugur atau meninggal. Ragane Raden Gatotkaca tiba ing Tegal Kurusetra. Kreta titihane Prabu Karna ajur mumur. Para Kurawa akeh kang nemu tiwas ketiban ragane Raden Gatotkaca. Nah, setelah Raden Gatotkaca terkena senjata Kunta, raganya atau badannya jatuh ke bawah, jatuh ke bumi menimpa kereta yang ditunggangi Prabu Karna sehingga hancur lebur. Dan para Kurawa akeh kang tewas, banyak yang meninggal karena ketiban atau karena tertimpa tubuhnya Raden Gatotkaca. Nah, seperti itulah ceritanya.